Loko vha tshi vha simu tshashu zwo ri wane wa farela swi ndra khori tshavhela sa vhusiku na musi ri khou vhona zwo ri vha khou tsivhudzwa zwo ri vhuponi vhunzhi hu khou vhonala ngeno vhukati ha shango lashu mvula dza tshiḓa dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma u swika hanefhaḽa kha 60% ri khou amba fhethu ngo Gauteng ri shavhisana fhaḽa vunduni lashu ḽa Limpopo mvula dzashu dzi khou vhona dzi ḓovha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma. Ri tshi ṱuwa hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwa uri dziḽa mvula dzi khou ḓi bvela phanḓa nga u tou ralo hune dza khou vhona dzi tshi khou ḓi na vhukuma ngeno kha vundu lashu ḽa Eastern Cape hone khou vhona tshi ḓo fhola fhedzi ngeno vhukati ha shango lashu ngeno vunduni lashu ḽa Gauteng ri shavhesa na kha vhuṅwe vhupo ha vundu ḽa North West hanefhaḽa khou vhona tshi ḓovha mvula dzashu dzi ḓovha dzi tshi khou na vhukuma. Ri tshi ṱuwa hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone hune vha khou vhona hanefha ho tingiwa nga muvhala wa ṱaḓa mvula dza maanḓa dzi ḓovha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma hanefhaḽa dzi tshi khou na nga maanḓesa ri shavhisa fhethu ngo Gauteng vunduni ḽa Limpopo ngeno ri shavhisa na fhethu ngo Maputo hanefhaḽa fhedzi ngeno vhukati ha shango lashu khou vhonala hone hu tshi ḓovha ho fhola. Ri shavhisa hanefhaḽa Cape Town mimuya i khou vhona tshi ḓovha yo ḓi ṋea maanḓa vhukuma hune mimuya yeneyo i khou vhonala na ngeno ha devhula vundu lashu ḽa Western Cape. Vunduni lashu ḽa Northern Cape hone khou vhona tshi ḓo fhisa vhukuma ngeno hune vha khou vhona u tingiwa nga muvhala wa ṱaḓa nahone mvula na maḓumbu vunduni lashu ḽa Free State vha khou tsivhudzwa hanefhaḽa. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa zwine vha khou tsivhudzwa hone kha vundu ḽa Gauteng ndi uri nahone khou vhonala tshi ḓo ḓivha mvula dzashu dzi tshi khou na temperature dzi fhasi 17 degrees fhaḽa Johannesburg. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa kha vundu lashu ḽa Limpopo nahone hu khou vhonala temperature dza tshi ḓovha dzi fhasi mvula dza tshi ḓo khou na Thohoyandou 24 degrees ri shavhisa fhaḽa Lephalale 26 degrees. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa kha vundu ḽa Mpumalanga zwine vha khou tsivhudzwa zwone nahone khou vhonala tshi ḓovha hu tshi khou rothola vhukuma mvula dza dzi khou na 13 degrees fhaḽa Ermelo. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa hanefhaḽa kha vundu ḽa KwaZulu Natal nahone vha khou tsivhudzwa zwori temperature dza dzi fhasi Port Shepstone 19 degrees ri amba zwori mvula dzedziḽa dzi khou ḓi sia hu tshi khou rothola. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa hanefhaḽa kha vundu ḽa Eastern Cape hune zwone ndi zwori ndi mutsho wa makole fhethu ho fhambanaho Cradock 21 degrees Gqeberha 19 degrees. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa hanefhaḽa kha vundu ḽa Western Cape zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi mutsho na ḓongo wa dudela fhethu ho fhambanaho Voster 30 degrees fhedzi ngeno kha phendela shango ha ḓi nga temperature dzi fhasi Cape Agulhas hanefhaḽa nga 22 degrees. Ri tshi ṱuwa ri shavhelesa Northern Cape hone vha khou tsivhudzwa zwori hu ḓo vha tshi khou fhisa vhukuma Calvinia 30 degrees. Ri amba fhedzi uri hai mutsho wonoḽa u ḓo vha tshi khou fhisa vhukuma hanefhaḽa Free State hone vha khou tsivhudzwa zwone temperature dzi ḓo vha dzi vhukati 21 degrees fhaḽa Kroonstad Welkom 23 degrees. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa hanefhaḽa kha vundu ḽa North West zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwori mutsho wa khou vhona tshi ḓo vha u vhukati ndi mutsho wa mvula fhethu ho fhambanaho. Ri tshi lavhelesa Taung 29 degrees hanga wa ri dudeli nyana. Ri tshi ṱuwa hafho ri shavhelesa vhusiku na musi ri khou ḓi bvela phanḓa nga ralo ri khou vhona zwori hai mvula dzashu dzi khou ḓisa phanḓa na u bva kha nṋe Jennifer wa Matsila ndi ri madekwana avhuḓi.